Бүгүҥҥүттэн Орто Халымаҕа үөрэх үлэһиттэрин олунньута сүбэ мунньахтара саҕаланна. Түөрт күн устата учууталларга, иитээччилэргэ семинардар, маастар-кылаастар ыытыллаллар, конкурстар буолаллар. Оттон Саһарҕа уһуйааҥҥа бүгүн оройуон бары иитээччилэрэ муһуннулар. Александр Хабытчарова салгыыр. Арҕахтаах бөһүөлэгин Чуораанчык уһуйааныгар күн бүгүн үс бөлөҕүнэн биоһоноҕо сылдьар. Манна оҕо бары өттүнэн сайдыылаах буола улаатарыгар чуораанчыктар киэҥ хайысхалаах үлэни ыыталлар. Манан буллаҕына оҕолор иллэҥ кэмнэрэ кыттаныахтарын сөп. Бу кинилэргэ доступный миэстэҕэ турар. Оҕолор бэйэлэрэ бу остуоруйалар гынан туһанабыт, занятиеҕа кэпсииргэ туһанабыт. Ити уонна бу оҕо пикка бу тарбахтара мелкой моторикатын сайыннарарга наһаа үчүгэй туһалаах дии саныыбын петрушка оҥоһуктар. Ити курдук илии куукулаларынан хас уһуйаан аайы иитээччилэр остуоруйалары туруораллар. Онуоха хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа оруоллаах. Онтон бу барыта быйыл 25 сылын үлэлиир иитээччилэр садовница кулууптарын үлэтин түмүгэ. В рамках этого клуба проводятся различные мероприятия, смотры, конкурсы, конкурс воспитателей, педразминки, проводится обмен опытом. Опытные воспитатели демонстрируют свои новые разработки, пособия, дидактические игры. Олунньутааҕы үөрэх үлэһиттэрин сүбэ мунньаҕын иитинэн бу курдук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин педагогтара оройуон киинигэр муһуннулар. Ол курдук бу күннэргэ иитээччилэргэ семинардар ыытыллыахтара, конкурстар буолуохтара. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.